Today's Thai lesson is about talking about your favorite Thai food. What kind of Thai food do you like to eat? คุณชอบกินอาหารไทยอะไรบ้างคะ I like Tom Yum Kung and Pad Thai. ผมชอบกินต้มยำกุ้งและผัดไทยครับ What's your favorite Thai food? คุณชอบกินอาหารไทยอะไรที่สุดคะ Pad Thai is my favorite. ผมชอบกินผัดไทยที่สุดครับ Which do you prefer? Somtam or Pad Thai? คุณชอบกินส้มตำหรือผัดไทยมากกว่ากันคะ I prefer Pad Thai. ผมชอบกินผัดไทยมากกว่าครับ Have you ever eaten Pad Kra Pao? คุณเคยกินผัดกะเพราไหมคะ Yes, I have. It's really delicious. เคยครับ อร่อยมากครับ Are you hungry? คุณหิวไหมคะ Yes, I'm hungry. I want to eat fried rice. หิวครับ ผมอยากกินข้าวผัดครับ Do you like cooking? คุณชอบทำอาหารไหมคะ I like it, but I'm not very good at it. ชอบครับ แต่ทำไม่ค่อยเก่งครับ Do you want to learn how to cook Thai food? คุณอยากเรียนทำอาหารไทยไหมคะ Yes, I want to learn how to make Tom Yum Kung. อยากครับ อยากทำต้มยำกุ้งเป็นครับ Is there a Japanese restaurant near where you're staying? แถวที่พักของคุณมีร้านอาหารญี่ปุ่นไหมคะ Yes, there's one near my accommodation. มีครับ อยู่ใกล้ๆที่พักผมครับ This is your book, right? นี่คือหนังสือของคุณใช่ไหมคะ Yes, this is my book. ใช่ครับ นี่คือหนังสือของผมครับ What are you doing right now? คุณกำลังทำอะไรคะ I'm studying Thai. ผมกำลังเรียนภาษาไทยครับ What do you want to do? คุณอยากทำอะไรคะ I want to go eat Thai food. ผมอยากไปทานอาหารไทยครับ How many black bags do you have? คุณมีกระเป๋าสีดำกี่ใบคะ I have 2 black bags. ผมมีกระเป๋าสีดำ2 ใบครับ That's all for our 12 conversations. These are all expressions you'll hear often in everyday conversation, so please try practicing them out loud. Up next is the review section. Now, let's review the phrases we learned today. This time, you'll listen to the audio first. Recalling the meaning on your own helps it stick in your memory much better than just reading it again. Once you've caught it, try thinking about the meaning in your head. All right, let's get started. คุณชอบกินอาหารไทยอะไรบ้างคะ What kind of Thai food do you like to eat?
ผมชอบกินต้มยำกุ้งและผัดไทยครับ I like Tom Yum Kung and Pad Thai. คุณชอบกินอาหารไทยอะไรที่สุดคะ What's your favorite Thai food? ผมชอบกินผัดไทยที่สุดครับ Pad Thai is my favorite. คุณชอบกินส้มตำหรือผัดไทยมากกว่ากันคะ Which do you prefer? Somtam or Pad Thai? ผมชอบกินผัดไทยมากกว่าครับ I prefer Pad Thai. คุณเคยกินผัดกะเพราไหมคะ Have you ever eaten Pad Kra Pao? เคยครับ อร่อยมากครับ Yes, I have. It's really delicious. คุณหิวไหมคะ Are you hungry? หิวครับ ผมอยากกินข้าวผัดครับ Yes, I'm hungry. I want to eat fried rice. คุณชอบทำอาหารไหมคะ Do you like cooking? ชอบครับ แต่ทำไม่ค่อยเก่งครับ I like it, but I'm not very good at it. คุณอยากเรียนทำอาหารไทยไหมคะ Do you want to learn how to cook Thai food? อยากครับ อยากทำต้มยำกุ้งเป็นครับ Yes, I want to learn how to make Tom Yum Kung. แถวที่พักของคุณมีร้านอาหารญี่ปุ่นไหมคะ Is there a Japanese restaurant near where you're staying? มีครับ อยู่ใกล้ๆที่พักผมครับ Yes, there's one near my accommodation. นี่คือหนังสือของคุณใช่ไหมคะ This is your book, right? ใช่ครับ นี่คือหนังสือของผมครับ Yes, this is my book. คุณกำลังทำอะไรคะ What are you doing right now? ผมกำลังเรียนภาษาไทยครับ I'm studying Thai. คุณอยากทำอะไรคะ What do you want to do? ผมอยากไปทานอาหารไทยครับ I want to go eat Thai food. คุณมีกระเป๋าสีดำกี่ใบคะ How many black bags do you have? ผมมีกระเป๋าสีดำ2 ใบครับ I have 2 black bags. Great job. See you next time. เก่งมากครับ เจอกันใหม่ครับ